Phung kaham jotono haino hai lamsogo ani kwtal video o, hwnkhe kha khlai norok jotono kaham no tongbaina, ang khe to vlog rok khlaijakya 2 month rok chwngno nai tongkha, hwnkhe samung rok pailaiya nogo, hwnkhe tei cherai bo khoroknwi ba, hwnkhe vlog khlainani jora rok maya ta. Hwnkhe finally tini chini nok kwtal tangmani sat rwnai, hwnkhe aboni bagwi tini kisa vlog khlaina rwgana hinwi vlog chengwi naimani ta bwswk continue khlaimano saimanya, hwnkhe phungni simi bo sal aswk hamtaiya, watwi bo pene pene hai se kwlai tongo ta, bono wanai tongo. Hwnkhe je o jaga khali nukmani mo hwnkhe drawing area wngnai chini, hwnkhe aboni bagwi omo open tongnai, hwnkhe waisano saka o se thang sat wngwi sinai ta, dutala ni sat o thangwi hwnkhe aboni bagwi oro khula, aboni bagwi oro sat khajakya. Hwnkhe abono mama bai kwnwi sat saka kisa kajak chwng, o phungo ta nai naina hinwi. Hwnkhe eko yango nahadi norok, phung aisi siri, hwnkhe watwi wana nai eko sal makjak se ekdom abono, sat mistri bai to kok rilaijak no tini riphaina hinwi sat, hwnkhe omono phade phaino bwtwi bo wngno sachuk maya kho. Hwnkhe eko mama hinkhe bini mwnai bai kok sarwi tongo, bini mwnai hinkhe bini bai no nuhurwi phaina bagwi nahadi, ono ongkhorna mang nai tongkha. Tabuk hinkhe oro chini mothani khoroknwi khoroktham tongo, mama song, hinkhe oro mami kotor bai mama kotor tongo, hinkhe chwng oro kisa sat riya sani kisa Kaitorno yapharwi suri laina hinwi saka o phaijak, tamni hinkhe sat rwna to kaisa tamni kotor samung no hinwi mano, hinkhe aboni bagwi chwng jesa samung khai phano Kaitorno yapharwi khlai khe chao ta. Aboni bagwi kisisa suri laina bagwi chwng oro bwchalaijak. Hwnkhe ayang o mama kotor khe Bible nai tongo. Hwnkhe papa hwnkhe bini nana bai tongma se ang bai chekhe phaina hwnkhe saisi manliya hwnkhe bamwi manna harkha. Hwnkhe omono ta bwtwi bo wngno tini hwnkhe norok nai tongdi ani vlog no. Chaya sa. Bono tak kaya kono hwnla i rod bai o mo bosok nangla tong mano. Kun kwrwi. Hwnkhe suri yakon phai, mama song swrapsa chini nogo achukha, achukhe yakoni cha rok nwnglai paikha, hwnkhe tabuk hwnkhe haino achugwi kok rok salai tongkha. Jena de mano. Dongkol. Sam tongba. O hai phuru chwng twi sarma da. O se phuru chwng twi sarma da. Abo hai phuru ni mati sa sinai tw. Ajo watwi se bwtwi bongno. Nam nobar sibre sibre rok. Papa, kwlaino. Nang phai de. Watwi, watwi. Chini gogo, tisao gogo. Gogo. Gogo tisao gogo. Hwnkhe sal hamya phano sat rwna ta aro bono khai tongkha, hwnkhe ani logini khe ayang saka o thango, ang no thangwi nai di, tamni hwnkhe chini je current line bai pipe rok phobjak, amorok de phati rok thano kaphikjak rok wngwi, hwnkhe amo kiri belai hwnkhe naikani ma khaio, tamni hwnkhe aswk pal pal o sabla aswk dis khai tongna ba, hwnkhe aboni bagwi nijini nokni borok no dis ma khai sinai, hwnkhe aboni bagwi bono ang, nwng aro no tongwi di, nai tongwi di hinwi sakha ta. Mama hwnkhe ano naitugwi tongo, naituk sukha mano no oro se phai nuk phai o nini. Hwnkhe eko samung choli no tongo. Hwnkhe abono watwi wai hwnkhe no ta abono wana laijak kisa kisa khaitwi phano. Hwnkhe emne watwi wai amtwi khe tongkhe to aram nongnai sal thanda. Hwnkhe omono tabuk dolo 35 jona de bwswk tongna samung tangnai rok, hwnkhe bwrwi hwnkhe jotoi khoroksa se, eko norok je nukmani nighty chumjak khoroksa se. Hwnkhe bo phaiya khe watwi phainai bwswk khe kwchangjak kha, hwnkhe tabuk khe to samung tangya aswk kwchangjak. Mama, mama. Salni obostha ekdom no hamya, thaisingma watwi kuchuk klaikha, hwnkhe bwtwi bongno jani sai maliya, hwnkhe ang khe samung to cholima tongo, borok tei aro khaisima thagwi mansina bangkha, haiphano polythene ready khlai tongkha borok, hwnkhe eko nai thaising watwi bo motamuti se nokla siwi thangkha ta baka. Pura sat to bisiri baya kho, hwnkhe ordek phano se thaya kho ta, hwnkhe amo se watwi se phai tongkha watwi. Bene bene klai tongsa yang nokha bus khe gurumui tongo, hwnkhe ani logini khe wanajak sukha. Hwnkhe amono polythene rok ready khlai tongo mistri rok bo. Pai phano horo khai chakhamu ta, hwnkhe tabuk je pini pini wngwi tongmani abo khe to aswk problem wngya, kintu bangkha hwnkhe onek problem wngwi thanai, hwnkhe amono wanai tongkha. Hwnkhe emni to watwi bai hwnkhe to, tamni emtwi hai sal wngwi tongwi to kam khainai rok bo mane teisa aram wngo ta. Satung ya hwnkhe, hwnkhe haphano watwi kwbangma khai tonglaijak. Wanamani semali para tamjani hai. Ha? Usu bai kunu yana. Hwnkhe tabuk kisa borok break rikha, hwnkhe eko omswk se khaiko. Kaisa kainwi room, hwnkhe tei ayang noksar ordek phano se thangya kho ta, hwnkhe tabuk teisa borok arambo khainai, tei srapsa tongo 10-15 minute pore, hwnkhe bono nai naiphaimani ta bwswk wngkha hinwi, tei ordekni bisingo tongkho ta. Oma, hwnkhe amono watwi tabuk khe to thakjakno, hwnkhe tei aswk wanani chance komno hinwi mano, 12:30 ni pore hwnkhe kisa mane bilala no wngwi phaikha. Hwnkhe mistri rok khai eko yango tiffin khailai tongo, cha bai cream bun chalai tongo, hwnkhe sadi bai khe to borokno mai charinai, hwnkhe tabuk hwnkhe tiffin khai rikha ta kwcharo hwnkhe. Eko papa hwnkhe bini yong bai bamjagwi tongo. Eko borok yango cha nwnglai tongo. Papa. Hey, papa. Tabuk hwnkhe head mistri tei logi char panch jona borok mai chagranai, hwnkhe je aswk labour rok khe tabuk chaya, hwnkhe borok char panch jona no tabuk charinani ani logi ni rina nai tongo ta. Oh. Ma. Nang phaidi baba, tatang. Acha, ang nung sogo. Oh, ne, ne. Sabo? Papan chanane. Kaisa plate man khana ba? Plate. Yang phaidi papa. Nokon halan papa khai maya rok. Tam khai tongo saimaliya. Digila khai khai tongo. Eh, papa, ayo, mama ni tam khai? Yan hala, mama nan hala. Papali. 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 Hingke chini sadi man tabuk paisuya ko paiti paiti. Hingke tabuk charta lai tongkha, charta paina hinwi tongmankha. Hingke paisukliya. Ke paiti paiti no. Porda rijak bwla. Ke ang khe papa bai oro. Hingke bongni ko bong chamung borokno rijak ya kho. Watwi wngna da twi bo sujak ya oro kwbangma wngwi tongkha oro ri. Pura sele suka. Nadan mwkhang tamjak lare pata hai wng tongkha se mane. Sak sak nang sidra jagwi tong. Hey papa. Samung khaya phano selema jingsa hai wngwi tongo pura. Bwsa bai tongma bo kosto tongo hai se. Pura nangma nangma hinkhe kam khai tongo. Ke phadi chwng papa bai kok salai gana tongo. Phadi yang. What is your name? Ha. Nwng bo pori? Poriya. Oh, poriya. Gi nwng bo pori saka lang pori da? Poriya. Poriya saka lang bo. Pali. Chini sat complete wngkha, tabuk khe misrokno mai chari.